Le soleil de midi cognait sur la piscine comme un amant jaloux. Et Lison, les yeux plissés derrière ses lunettes de soleil, sentit soudain une vague de chaleur monter en elle, plus brûlante que l'air andalou. Elle se redressa sur sa chaise longue, son bikini noir trempé collant à sa peau pâle, et croisa le regard d'une femme inconnue assise à l'autre bout du bassin. Une serviette blanche impeccablement pliée sur les genoux. « Excusez-moi. Pourriez-vous me passer une serviette ?» lança-t-elle d'une voix rauque, presque suppliante. Comme si ce simple geste pouvait apaiser le tumulte qui bouillonnait en son cœur depuis des mois. Mais au moment où la femme se leva, gracieuse et assurée, Lison ajouta avec un sourire malicieux, « En fait, je n'en ai pas besoin. C'est juste une excuse pour vous parler. » Ophélie s'arrêta net, la serviette tendue à mi-chemin. Un éclat de surprise dans ses yeux verts qui semblaient refléter les eaux turquoises de la piscine de l'hôtel El Mirador, perché sur les falaises de la Costa Brava. Elle avait 32 ans. Des cheveux châtains cascadant en boucles souples sur ses épaules bronzées. Et une silhouette élancée moulée dans une robe d'été légère, imprimée de motifs floraux fanés qui évoquaient les jardins secrets de Grenade. Parisienne d'origine, elle était venue en Espagne pour fuir les rues grises de Montmartre, où son atelier de peinture croulait sous les toiles inachevées et les souvenirs d'un amour perdu. Ici, à Marbella, sous ce ciel impitoyable, elle cherchait l'oubli dans le bruit des vagues et le sel de la mer. Mais cet inconnu, avec ses cheveux noirs coupés courts comme un défi au vent, ses yeux bleus perçants et son accent français teinté d'un soupçon d'italien, Lison avait 30 ans. Une journaliste freelance originaire de Rome mais adoptée par la ville lumière, venait de fissurer sa carapace d'un seul mot espiègle. Une excuse audacieuse ? Répondit Ophélie en riant doucement. Son rire comme un carillon dans l'air lourd de jasmin. Elle laissa tomber la serviette sur sa chaise et s'approcha, les pieds nus effleurant les dalles chaudes. Et si je refuse de mordre à l'hameçon ? Lison se leva à son tour. Plus petite mais plus vive. Son corps athlétique marqué par des années de randonnée dans les Alpes et de nuits blanches à traquer des scoops pour des magazines parisiens. Elle était venue en Espagne pour un reportage sur les exilés climatiques du sud de l'Europe. Mais son esprit vagabondait déjà vers des horizons plus intimes. Alors je plongerai tête la première ? Rétorqua-t-elle. Et sans attendre, elle sauta dans la piscine, éclaboussant Ophélie d'une gerbe d'eau cristalline qui scintilla sous le soleil. Le choc de l'eau froide contre sa peau brûlante fit rire Ophélie malgré elle. Elle ôta sa robe d'un geste fluide, révélant un maillot, une pièce bleu nuit qui soulignait la courbe douce de ses hanches. Et plongea à son tour. Sous la surface. Le monde se tut, plus de bruit de touristes anglais sirotant leur sangria au bord du bassin. Plus de klaxons lointains de la route côtière sinueuse. Juste elles deux, nageant en synchronie instinctive, comme si leur corps se reconnaissait d'une vie antérieure. Quand elles émergèrent, haletante, Lison tendit la main. « Je m'appelle Lison. » « Et vous ?» Ophélie hésita une seconde, le cœur battant au rythme des vagues invisibles qui les séparaient encore. « Ophélie. » Comme la tragédie shakespearienne. « Attention. Je suis un peu maudite. » Ce fut le début. Ce midi-là, d'une danse fragile sur le fil tendu entre deux âmes égarées. Elles passèrent l'après-midi à parler, assises au bord de la piscine, les jambes pendant dans l'eau tiède. Lison raconta ses reportages en Syrie, où elle avait vu des villes se consumer sous le poids de la guerre, et comment cela l'avait rendue assoiffée de beauté brute, de ces instants volés qui défient le chaos. Ophélie, plus réservée, confia ses toiles, des portraits de femmes anonymes, des ombres dans les ruelles de Paris,
inspirée par les amours fugaces qu'elle n'osait jamais nommer. J'ai aimé une fois. Vraiment. Murmura-t-elle en fixant l'horizon où la mer se fondait dans le ciel. Une galeriste. À Montparnasse. Elle m'a brisé comme un vase de porcelaine. Depuis. Je peins pour recoller les morceaux. Lison écoutait. Fascinée par la vulnérabilité d'Ophélie. Cette femme qui semblait porter le poids d'un opéra français dans son regard. Le soir venu. Elles dînèrent sur la terrasse de l'hôtel. Sous un ciel étoilé qui rappelait les plafonds peints de la Alhambra. Des assiettes de paella fumante. Arrosées de vino tinto corsé. Et des rires qui coulaient comme le Guadalquivir. Ophélie parla de son enfance à Lyon. Des marchés aux puces où sa mère, une modiste, lui apprenait à coudre des rêves dans du tissu. Lison évoqua sa mère italienne, disparue trop tôt, et comment Paris l'avait adoptée comme une orpheline affamée de lumière. À minuit, quand la lune se leva sur les falaises, Ophélie posa sa main sur celle de Lison. Et si on marchait jusqu'à la plage, proposa-t-elle. La voix tremblante d'un désir qu'elle n'avait pas ressenti depuis des années. La plage était déserte. Un ruban d'argent sous les étoiles. Elles ôtèrent leurs sandales, sentant le sable chaud encore imprégné de la journée. Lison trébucha légèrement sur une dune. Et Ophélie la rattrapa. Leur corps se frôlant pour la première fois. Un courant électrique passa. Comme un orage d'été sur la Méditerranée. Elles s'assirent face à la mer. Les vagues murmurant des secrets anciens. Tu sais, dit Lison en traçant un cœur dans le sable avec son doigt. J'ai fui Rome parce que j'ai tout fait. Les hommes de ma famille voulaient me marier à un comptable bedonnant. Mais moi, je rêvais de femmes comme toi, mystérieuses, avec des yeux qui racontent des histoires. Ophélie rougit, le cœur serré. Elle n'avait jamais osé avouer à voix haute son amour pour les courbes féminines. Ses tendresses volaient dans l'ombre des ateliers. Leurs lèvres se rencontrèrent sous le clair de lune. Un baiser salé par la mer et doux comme le miel de lavande provençale. C'était timide d'abord, puis urgent. Comme si le monde entier conspira pour les unir. Ophélie sentit les mains de Lison sur sa nuque. Fermes et tendres. Et pour la première fois depuis des lustres. Elle se sentit vivante. Entière. Elles firent l'amour là. Sur le sable. Avec la lenteur d'un tango argentin et la passion d'un opéra de Puccini. Les vagues applaudissaient. Le vent caressait leur peau. Et dans ce moment suspendu, il n'y avait plus de passé. Plus de fuite. Juste elle. Ophélie et Lison. Deux âmes françaises égarées en terre espagnole. Tissant un amour naissant au fil des étoiles. Mais l'aube apporta ses ombres. Le lendemain, alors que Lison partait pour une interview à Séville, Ophélie trouva dans sa chambre une lettre glissée sous la porte. Reviens vite. Ma muse. Ton parfum sur les draps me hante déjà. Signé Lison. Avec un dessin maladroit d'une piscine et deux silhouettes enlacées. Ophélie sourit. Le cœur gonflé. Et rangea la lettre dans son carnet de croquis. Elle passa la journée à peindre sur la terrasse. Capturant la courbe du cou de Lison. La fossette de son sourire. Le soir. Quand Lison revint. Poussiéreuse et épuisée. Elles se jetèrent l'une sur l'autre comme des naufragés. Les nuits suivantes furent un tourbillon, promenade dans les ruelles blanchies de Marbella. Dîner aux chandelles dans des bodegas cachés. Et des amours qui défiaient les conventions. Tendres et sauvages à la fois. Pourtant, sous cette idylle, des fissures se dessinaient.
Lison recevait des appels insistants d'un ex-amant à Paris. Un photographe charismatique nommé Julien. Qui la harcelait de messages, tu me manques. Reviens. Oublie ces chimères espagnoles. Elle les effaçait. Mais Ophélie, intuitive comme une voyante gitane, percevait l'ombre. Qui est-ce demanda-t-elle un soir, alors qu'elle sirotait du cava sur le balcon. Lison hésita. Puis mentit, juste un collègue pour un article. Le mensonge plana comme un nuage au-dessus de leur paradis. Les jours s'étiraient en une éternité douce amère, bercés par le rythme paresseux de la Costa Brava. Lison et Ophélie exploraient les environs en voiture de location. Une vieille Fiat rouge cabossée qui pétaradait sur les routes sinueuses bordées d'oliviers centenaires. Elle s'arrêtait dans des villages oubliés, comme Ronda, où les ponts suspendus au-dessus du gouffre semblaient miroirs de leurs âmes, fragiles, vertigineux. Ophélie peignait inlassablement, ses toiles prenant vie sous les doigts tachés de cobalt et d'ocre. Lison posait pour elle, nue sur des rochers battus par les vagues, son corps pâle contrastant avec la rudesse de la pierre. « Tu es ma Vénus andalouse » murmurait Ophélie, le pinceau tremblant d'émotion. Mais le passé, comme un taureau furieux dans l'arène, refusait de rester confiné. Un après-midi, alors qu'elle flânait dans le marché de Malaga, entourée d'étals de figues mûres et de poteries vernissées, le téléphone de Lison sonna à nouveau. Cette fois, elle ne put l'ignorer, c'était Julien. Sa voix rauque et implorante filtrant à travers le haut-parleur. Lison. Je sais que tu es avec quelqu'un. Mais souviens-toi de nous. De nos nuits à Belleville. Elle n'est qu'une passade. Ophélie. À 2 pas. Entendit tout. Son visage se figea. Comme une statue de marbre dans un musée madrilène. C'est lui. N'est-ce pas? Demanda-t-elle plus tard. Dans la voiture qui les ramenait à l'hôtel. La voix brisée comme du cristal. Lison gara la Fiat au bord d'un précipice. Le moteur calé dans un hoquet. Oui. Avoua-t-elle enfin. Les larmes aux yeux. Julien. On était ensemble 2 ans. Passionné. Destructeur. Il m'a trompé avec une assistante. Et j'ai fui. Mais il ne lâche pas. Ophélie sentit une lame de jalousie la transpercer, mêlée à une peur viscérale. Elle, qui avait tant souffert d'un amour toxique, revoyait les nuits solitaires après la rupture avec sa galeriste. Claire, cette femme aux lèvres carmin qu'il avait abandonnée pour un mécène fortuné. Et moi, murmura-t-elle, la gorge serrée. Suis-je une passade pour toi aussi? Lison se tourna vers elle. Ses yeux bleus implorants comme un ciel d'orage. Non. Ophélie. Toi. C'est différent. Tu es la lumière que j'attendais. Elle l'embrassa avec ferveur. Et elles firent l'amour là. Dans la voiture. Les vitres embuées par leur souffle. Le monde extérieur réduit à un tourbillon de vert et de bleu. Mais le doute s'était insinué. Venimeux comme le scorpion andalou. Les jours suivants. Ophélie devint distante. Ses croquis plus sombres. Hantés par des ombres féminines aux regards accusateurs. Lison. Sentant la faille. Redoubla d'affection, des fleurs volées dans les jardins morts. Des sérénades improvisées avec une guitare d'occasion. Des promesses chuchotées au creux de l'oreille. Un soir. Lors d'une fête locale à Nerja. Sous les grottes illuminées de guirlandes lumineuses. La tension éclata. La musique flamenco pulsait dans l'air.
Les danseuses claquant des talons comme des coups de fouet. Lison et Ophélie dansaient, corps contre corps, quand un appel de Julien fit vibrer le téléphone de Lison dans sa poche. Elle l'éteignit d'un geste rageur. Mais Ophélie l'avait vu. « Réponds-lui » cria-t-elle par-dessus la guitare. « Dis-lui que c'est fini. » Lison, ivre de vin et de passion, sortit son portable et composa le numéro devant elle. « Julien. C'est terminé. Je suis avec Ophélie. Pour de bon. » La voix de l'homme explosa en insultes. Mais Lison raccrocha, triomphante, et attira Ophélie dans un baiser vorace au milieu de la foule. Ce fut leur apogée. Cette nuit-là. Elles rentrèrent à l'hôtel en titubant, riant et pleurant à la fois, et firent l'amour jusqu'au lever du soleil, explorant chaque recoin de leur corps comme des cartographes de l'âme. Ophélie confia ses peurs les plus intimes, son coming-out tardif à 25 ans. La famille lyonnaise qui l'avait reniée. Les amours clandestines dans les cafés parisiens. Lison avoua ses doutes, la peur de l'engagement. La liberté nomade qui l'effrayait autant qu'elle l'exaltait. Ensemble, on peut affronter ça, promit Lison. Et Ophélie y crut. Pour la première fois. Mais la trahison guettait. Tapi dans l'ombre comme un chat noir sous la lune gibbeuse. 2 semaines plus tard, alors que leur séjour touchait à sa fin, Lison reçut un colis anonyme à l'hôtel, des photos jaunies d'elle et Julien, enlacées dans un café de la rive gauche, accompagnées d'une lettre rageuse. Elle te mérite pas. Reviens. Ou je viens te chercher. Paniquée, Lison cacha le paquet. Mais Ophélie, rentrant plutôt d'une excursion à Grenade, le découvrit par hasard dans le tiroir de la commode. Le choc fut comme un coup de poignard. « Tu m'as menti » hurla-t-elle, les larmes coulant sur ses joues. « Tu parles avec lui en cachette. » Lison nia d'abord, puis s'effondra. « Non. Je l'ai bloqué. C'est lui qui m'harcèle. Je ne veux pas de ça. Ophélie. Je te veux. Toi. » Mais les mots sonnaient faux dans l'air vicié de la chambre. Ophélie, blessée au vif, ramassa ses toiles et partit en pleine nuit, louant une chambre dans un village côtier isolé. Seule avec la mer, elle pleura des heures, le cœur en lambeaux, maudissant cette passion qui l'avait rendue si vulnérable. Lison, anéantie, erra dans les rues de Marbella, buvant du brandy dans des bars enfumés, hantée par le fantôme d'Ophélie. Le lendemain, Lison prit la route vers le nord, suivant son intuition comme une boussole brisée. Elle trouva Ophélie dans une petite posada près de Tarifa, face à l'Afrique lointaine. « Pars » dit Ophélie d'une voix froide, les yeux rougis. « Tu portes trop de fantômes. » Lison s'agenouilla dans le sable, suppliante. « Laisse-moi réparer ça. Julien est le passé. Toi, l'avenir. » Elles parlèrent jusqu'à l'aube, déballant leurs âmes comme des valises usées. Ophélie avoua sa propre trahison, des nuits solitaires où elle avait relu les lettres de Claire, se demandant si elle n'était pas condamnée à l'amour impossible. Lison pleura, et dans ses larmes, un pont se tissa. Pourtant, le destin, cruel comme une tragédie racinienne, intervint. Julien débarqua en Espagne, fou de jalousie, et les confronta sur la plage au coucher du soleil. « Elle est à moi » rugit-il, brandissant son téléphone avec des messages que Lison n'avait jamais envoyés des faux.
Fabriqué pour la piéger. La scène dégénéra en cris, en accusations. Et Ophélie, voyant la violence dans les yeux de l'homme, se dressa comme une lionne. Laisse-la, lança-t-elle. Sa voix ferme pour la première fois. Julien ricana. Mais un policier local, alerté par des touristes, l'emmena. La nuit qui suivit fut un cataclysme intérieur pour Ophélie et Lison. Assises sur la plage de Tarifa, le vent du détroit les fouettant comme un châtiment divin, elles disséquèrent les ruines de leur confiance. J'ai eu peur, confessa Lison, la voix éraillée par le sel et les sanglots. Peur que tu me voies comme une nomade incapable de s'ancrer. Julien était mon ancre, même pourri. Ophélie, enveloppée dans une couverture de laine tissée par des berbères, hocha la tête. Et moi? J'ai fui parce que Claire m'a appris que l'amour est une cage dorée. Mais avec toi, c'est un vol libre. Terrifiant. Elles rentrèrent à l'hôtel El Mirador, main dans la main. Un pacte silencieux scellé par le regard. Les jours suivants furent une reconstruction lente, comme un vitrail recomposé après un ouragan. Lison coupa définitivement les ponts avec Julien, changeant de numéro et bloquant ses adresses. Ophélie invita Lison dans son atelier improvisé sur la terrasse, où elle peignit leurs portraits, deux femmes enlacées sous un ciel espagnol. Symbole de résilience. C'est nous, dit-elle en posant le pinceau. Brisez mes belles. Leur amour s'approfondit dans cette intimité retrouvée. Elle voyageait plus loin, vers l'intérieur des terres, visitant les villages blancs des Alpujarras, où les maisons cascadent sur les flancs des montagnes comme des prières muettes. Dans une auberge nichée au creux d'une vallée, elles firent l'amour devant un feu de cheminée, les flammes dansant sur leur peau comme des métaphores de leur passion. Ophélie explora le corps de Lison avec la délicatesse d'une artiste, traçant des arabesques invisibles sur sa peau. Tandis que Lison, plus fougueuse, murmurait des poèmes volés à Baudelaire, adaptés à leur étreinte lesbienne. Ton corps est un temple païen, chuchotait-elle. Et Ophélie riait, se sentant adorée comme une déesse oubliée. Mais le conflit couvait encore, sous-jacent comme la Sierra Nevada enneigée au loin. Ophélie reçut une lettre de sa galerie parisienne, une exposition solo était prévue dans 3 mois. Un rêve qu'elle avait presque abandonné. Viens avec moi, supplia-t-elle Lison un soir, alors qu'elle dînait de gazpacho frais et de jamon ibérique. Lison hésita. Son esprit vagabond l'attirant vers d'autres horizons, un reportage au Maroc. Une envie de liberté qui la rongeait. Paris. C'est ta ville. Pas la mienne. Et si on s'étouffe là-bas? Ophélie sentit le doute renaître. Une trahison plus subtile que les mensonges de Julien, celle de l'indépendance. Le chaos survint lors d'une excursion à Grenade, au cœur de l'Alhambra. Les palais morts, avec leurs arches délicates et leurs fontaines murmurantes, semblaient un écrin pour leur romance. Elles erraient dans les jardins du Généralif, entourées de rosiers en fleurs, quand Lison reçut un email, une offre irrésistible pour couvrir les émeutes climatiques à Lisbonne. Je dois y aller, dit-elle, excitée comme une enfant. C'est ma vocation. Ophélie explosa, et moi? Suis-je ta pose exotique? Tu parles d'amour? Mais tu fuis au premier appel du monde. Les mots fusèrent comme des flèches empoisonnées. Ophélie accusa Lison de superficialité, de préférer l'adrénaline aux racines. Lison riposta. Blessée, tu veux me clouer à Paris? Comme Claire l'a fait avec toi? Je t'aime.
Mais pas en cage. Elles se séparèrent dans les allées sombres du palais. Ophélie courant vers la sortie. Lison s'effondrant contre un mur de cèdre. Sanglotant sous les étoiles naissantes. La nuit fut un abîme, Ophélie erra seule dans les rues de Grenade. Hantée par les lamentations du flamenco dans les tablaos. Tandis que Lison veillait. Le cœur déchiré. Imaginant un futur sans elle. Le lendemain. Le destin intervint à nouveau. Sous forme d'un orage biblique. La pluie s'abattit sur la Costa Brava comme un déluge. Transformant les routes en torrents de boue. Ophélie. Coincée dans un café de village. Appela Lison en pleurs. Viens me chercher. J'ai peur. Lison. Bravant l'averse dans la Fiat glissante. Arriva trempée jusqu'aux os. Sur la terrasse surplombant la mer. Sous ce rideau d'eau qui lavait leurs péchés. Elle s'enlacèrent. Pardonne-moi. Murmura Lison. Je choisirai Paris. Pour toi. Pour nous. Ophélie. Les lèvres contre son cou mouillé. Répondit, non. Voyage. Mais reviens toujours. Cette réconciliation fut leur renaissance. Elles rentrèrent à l'hôtel, se séchant mutuellement avec des rires nerveux, et firent l'amour sous la pluie qui martelait les fenêtres. Un rituel de purification. Ophélie peignit une toile magistrale, 2 femmes sous l'orage. Nue et forte. Symbole d'un amour qui défie les tempêtes. Lison écrivit un article sur les amours exilés. Inspiré par leur histoire, qu'elle dédia à Ophélie en secret. Pourtant, la trahison finale guettait. Plus insidieuse. À la veille du départ, Ophélie découvrit dans le téléphone de Lison un message non effacé de Julien, « Je sais pour elle. Mais tu sais que c'est moi que tu aimes vraiment. Attends-moi à Paris. » C'était un piège. Un envoi automatique d'un compte piraté. Mais le doute, une fois semé, germa comme une mauvaise herbe. Ophélie, le cœur brisé, fit ses valises en silence. Adieu. Lison, dit-elle au matin, laissant une toile inachevée sur le lit, leur portrait, avec une ombre masculine en arrière-plan. Lison, réveillée par le vide, courut après la voiture d'Ophélie sur la route côtière. Attends. C'est faux, hurla-t-elle sous la pluie résiduelle. Mais Ophélie accéléra. Les larmes brouillant sa vue. Fuyant vers l'aéroport de Malaga. Vers Paris et ses fantômes. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur pour les 2 femmes. Ophélie atterrit à Orly sous un ciel plombé. Typique de l'automne parisien. Et se réfugia dans son atelier de Montmartre. Les toiles s'empilaient. Sombres et tourmentées, des mers en furie. Des silhouettes féminines aux regards tournés vers l'horizon. Son exposition à la galerie approchait. Mais chaque coup de pinceau était une plaie ouverte. Elle revoyait Lison partout, dans le reflet des vitrines de la Seine. Dans le parfum de jasmin des bougies allumées pour oublier. Pourquoi ai-je fui, se demandait-elle. Hantée par les mots de Lison, revient toujours. À Rome, où elle s'était repliée pour boucler son reportage. Lison errait dans les ruelles du Trastevere, buvant du Chianti solitaire dans des énothécas enfumés. Son article sur les exilés climatiques fut publié. Acclamé, mais vide de joie. Elle écrivit des lettres à Ophélie. Des pages et des pages de confession, sur son enfance orpheline. Ses peurs d'abandon. Son amour pour cette femme aux yeux verts qui avait rallumé son âme. Tu es mon Espagne? Ma mère infinie. Sans toi, je suis une île déserte.
Mais elle ne les envoya pas, craignant d'être la traîtresse éternelle. Le destin, magnanime cette fois, tissa un fil de soie entre elles. L'exposition d'Ophélie, intitulée « Ombre méditerranéenne », ouvrait un soir de novembre pluvieux à la Galerie du Marais. Parmi la foule de critiques et d'amateurs d'art, une silhouette familière émergea, Lison, voyageuse infatigable, avait traversé l'Europe pour elle. Elle portait un manteau noir trempé, ses cheveux courts ébouriffés, et dans les yeux, une vulnérabilité nue. « Je suis venue, dit-elle simplement, tendant une serviette pliée celle de la piscine, conservée comme un talisman. Ophélie, le cœur battant, la prit, puis la posa. En fait, je n'en ai pas besoin. J'ai toi. La salle se tut autour d'elle, comme si le monde conspirait pour ce moment. Elles s'embrassèrent au milieu d'étoiles, sous les murmures approbateurs des invités. Un baiser qui scellait leur humanité retrouvée. Plus tard, dans l'atelier, entourées de leurs créations, les photos de Lison encadrées aux côtés des peintures d'Ophélie. Elles parlèrent jusqu'à l'aube. Julien est parti, confia Lison. J'ai porté plainte pour harcèlement. Et toi? Ophélie sourit, les yeux brillants. Claire n'est plus qu'un souvenir fané. Avec toi, j'ai appris à aimer sans chaîne. Leur amour, forgé dans le feu des conflits et des trahisons, émergea plus fort, plus nuancé. Elles décidèrent de diviser leur vie, Paris pour les hivers créatifs, l'Espagne pour les étés passionnés. Lison voyagea, mais toujours avec une escale chez Ophélie. Ophélie exposa, mais signa désormais, pour Lison. Un an plus tard, lors d'un retour à la Costa Brava, sous le même soleil impitoyable, elles échangèrent des vœux informels sur la plage de leur rencontre, non pas un mariage, mais un pacte d'âme libre, inspiré des amours courtois du Moyen Âge français. La vie, avec sa kermesse de joie et de peine, continua. Il y eut des disputes sur les absences, les jalousies résiduelles, mais chaque crise était une occasion de renaître. Ophélie devint une artiste reconnue, ses toiles célébrant l'amour lesbien comme un hymne humaniste. Lison, dans ses reportages, infusa une tendresse nouvelle, interviewant des femmes exilées dont les histoires résonnaient avec la leur. Et dans les nuits parisiennes, enlacées sous les toits de zinc, elles se murmuraient des promesses, ensemble, contre vent et marée. Car au fond, leur histoire n'était pas une tragédie shakespearienne, mais une ode racinienne à la résilience humaine, deux femmes, françaises dans l'âme, qui avaient trouvé en Espagne non pas l'oubli, mais la mémoire d'un amour éternel. Et sous les étoiles de la Méditerranée, ou les lumières de la Tour Eiffel, elles savaient que l'amour vrai n'est pas une possession, mais un partage, fragile et infini comme l'horizon.